Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na nasa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos. Maluhod po ang gabos para sa Orasyo Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalabutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawi kan tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kaming minahagad ding kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po ang gabos para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Behold the handmaid of the Lord. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. And the Word was made flesh. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Isabay manyato sa satuyang banal na misa ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving offered by Mercy Ortega for passing the 4th class exam offered by Julina May M. Mapa, for passing the Civil Engineering Licensure Examination offered by Gia Ann Labordo. Special intention for James Clifford N. Hapson, offered by Jennifer N. Capili. For Mercy and Joanne, offered by Mercy Ortega. To pass the 3rd class exam offered by Julina May M. Mapa. For the eternal repose of the following souls, for the souls of Vilma and Arnaldo,
offered by Macandog family. For all souls, offered by Mercy Ortega. For the soul of Teresita, offered by Jenny. For the soul of Marina, offered by Luna's family. And for the soul of Adoracion, offered by Adilie family. Diyos marhay na banggi sa indo mga tugang, ngunyan iyo ang solemnidad kan sa tung kagurangnan Heso Kristo, hade kang gabos na linalang, matindog na po ang gabos sa pagpoon. Punanyaton sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurangnan, an pagkamot kang Diyos, asin ang pakimasumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na banggi sa indo kabos mga tugang. Marhay na banggi man po, Father. Akuntan sa itong mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kubayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasakoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
kita. Diyos na makakamhan na sinding kasagoran na nagbuot na magbago kan gabos na bagay sa namumutan mong aki, hadi kan gabos na linalang. Kay raking warasan ng bilog na linalang na talingkas sa koripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang kagurangnan na Diyos, mismo ang magiging pastor kan banwaan kan Israel. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Huli ta siring ang sabi kan kagurang ng Diyos, uya ako mamangnohon ko an sa kong kawan, asin ririparuhon. Siring kan pagmangno kan pastor sa iyang kawan, sa aldaw na siya nasa tahaw kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kayan, ririparuhon ko an sa kong mga karnero. Aagawon ko sinda sa gabos na lugar na nagkawawararakan ninda kan aldaw na madagom asin malumlom. Ako ang magpapasabsab sa sakong kawan, asin ako ang magpapaluko sa inda. Olay kan kagurang ng Diyos. An nawara, hahanapon ko. An pinalayas, papapulion ko. An nalapuan, bebendahan ko. An may helang, papakusugon ko. Asin an mataba, sa kamakusog, babantayan ko. Papasabsabon ko sa sinda sa katanosan. Manungod sa indo, kawan ko, siring ang sabi kan kagurang ng Diyos. Hala, huhukuman ko ang lambang magkalaban, an karnero asin an kanding. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. An kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang, sa maduot na kapatagan, pinapasabsab niya ako. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinara, an sa kong kalag pinapaginhawa. Inaantabayan niya ako sa mga gira ng kasuriputan, alang-alang sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kaiwal. Linalahidan mo nin lanang pahamot ang sakong payo, ang sakong kopa nagsusupay. Karahayan asin marahay na buot ang maglalamag sa ko gapos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-eerok sa ko sa harong kan kagurangnan, sa kahalawigan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. Huli ta si Kristo na buhay liwat hali sa mga gadan. Gabusman na mga nagadan sa iya man na bubuhayon. Hinanyugon niya to ay kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan, si Kristo pinagbangon hali sa mga gadan. Ang tinagba kan mga nagtuturo. Siring na unong kan sarong tawo na kagadan, huli man kan sarong tawo ang pagkabuhay liwat ng mga gadan. Siring na aki ni Adan ang gabos na nagagadan, siring man ki Kristo ang gabos mabubuhay. Alagad ang lambang saro sa sadiri niyang lugar, sa pasunod-sunod, tinagba si Kristo, asin pakatapos ang mga sadiri ni Kristo sa iyang pagdatong. Pakatapos kaini ang katapusan, kung na rin ipapaubaya niya ang sa iyang kahadean sa Diyos, asin Ama. Pag mapawaran na niya, ninsaysay ang gabos na prinsipado, gabos na protestades sa kakapangyarihan. Huli ta kaipuhan maghadi siya sagkod ikabugtak ang gabos na kaiwal, sa irarom kan sa iyang mga bitis. Huring kaiwal, mawawaran bagsik sa ang kagadanan. Pag maipasakop na sa iya ang gabos, dangan siya mismo, ang aki, mapasakop man sa mga nagpasakop sa iya, kan gabos, tanganing ang Diyos maging gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
Kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, pag magabot na aki kan tawo sa sayang kamurawayan, kay iban gabos niyang angheles, dangan matukaw siya sa trono niyang mamuraway. Titipunon sa tubangan niya ang gabos na nasyon, asin suruway-suwayon niya sindasiring na sinusuruway-suway kan pastor ang mga karnero sa mga kanding. Papatindugon niya ang say mga karnero sa tuon niya, alagad ang mga kanding sa wala. Dangan masabi ang hade sa mga nasa tuon niya, madya mga binindisyonan kan sa kong ama. Manaha ani tinagamas sa indong kahadean, puon tugdaso ng kinaban. Tanagutom ako asin pinakakanindo, napaha asin pinainom. Dayuhan asin pinadagos, huba asin ginubingan. Naghelang asin sinungko, ibinilanggo asin dinalaw. Dangan masimbag sa iyan mga suripot, kagurangnan kasuwarin may kanahiling na nagugutom, asin pinakakanya mo, o napapaha asin pinainom niya mo. Kasuwarin may kanahiling na dayuhan, asin pinadagos niya mo, uhuba na ginubingan niya mo. Kasuruarin may kanahiling na naghehelang o nabibilanggo, asin dinalaw niya mo. Masimbag sa indan hade, amen, nagsasabi ako sa indo, an anuman naginibo nindo sa sarok kaining mga tugang kong aurog kasaradit, sako nindo ginibo iyan. Dangan masabi man siya sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sako mga sinumpa, paduman sa kalayo na daing katapusan, na itinagama sa diablo asin sa sayang mga anghel. Tanagutom ako asin day nindo ako pinakakan, napaha asin day pinainom, dayuhan asin day pinadagos, huba asin day ginubingan, naghelang sa kanabilanggo asin day sinungko. Dangan masimbagman sinda, kagurangnan kasuarin may kanahiling na nagugutom o napapaha o dayuhan o huba o naghehelang o nabilanggo asin day may kapinagmangno. Dangan masimbag siya sa inda, amen, nagsasabi ako sa indo, an anuman na day nindo ginibo, sa saro kay ning urog kasadit, day nindo iyan sako ginibo. Maharali ini para sa padusang dayng katapusan, alagad si mga suripot para sa buhay na daing kasagkoran. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray marahay na banggi sa inugabos mga tugang. Duman sa Roma, sa tahaw kan St. Peter's Square, igwa duman na sarong halangkawo na obelisk, araw kining obelisk na digdibaga sa puro. Nasa 4,500 years old na itong obelisk na ito. As in, originally, yaon ito duman sa Temple of the Sun. Duman sa Heliopolis, saro ining syudad sa Ehipto. Dinara ini duman sa Roma kan sarong emperador si Caligula. Asin man ipinagkaagduman sa sirko ni Nero, saro man na emperador, duman sa Vatican Hill. Duman sa sirko o sa sirkus na ito, duman pinagadan si San Pedro. Asin siguro itong halangkawo na obelisk na ito, iyo ang pinakaultimong bagay na nahiling ni San Pedro. Pinako baga siya sa krus, pinagmartir. Duman sa taas kang obelisk, igwa dumaning cross. Kan mga suanoy na panahon ang nakakaagduman sarong bulawan na bola. Pinagre-represent kito syempre ang aldaw o ang saldang. Ngunyan igwanan nin cross duman. Asin duman sa obelisk, igwanin duwang nakasurat. Ang saro duman Latin, Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat.
So nadagog niya to na opening song. Pag pinag-translate niya to ini, anbut sabihon kayan, Christ has conquered. Christ now rules. Christ now reigns supreme. Ang pangadua na nakasurat duman, iyon yung mga tataramon. The Lion of Judah has conquered. Yaon ang lingwahe ki kapangganahan. Ang Kristyanismo nanggana duman sa makapangyarihan na Roman Empire. Asin duman sa tahaw ng unyan kang St. Peter's Square, duman sa obelisk, yaon na nasusurat ining mapanggana na mga tataramon. Ang liturgical year minatapos sa ngunyan. Ining kapiestahan kang Christ the King. Sarong kapiestahan na pinag-institute ni Pope Pius XI kang 1925. Tanganing iselebrar ang ika-1,600 years kang Council of Nicaea. Sa pagproklamakan kapiestahan na ini, sabi ni Pope Pius XI, Pax Christi in Regno Christi, the peace of Christ in the reign of Christ. Pinag-establish ini kang Santo Papa kaito, tanganin na i-reassert ang sovereignty ni Yesu Cristo, asin kang simbahan, sa gabos na forma nin gobyerno, asin tanganing ipagirumdom sa mga Kristiyano, ang saydang pagkadayupot na para sana kay Yesu Cristo. Si Yesu Cristo na sa paagi kan pagkamundag, asin man ang sayang pagkagadan, nagikitang mga aki man kang Diyos. Asin mga syudadano, asin tagapagmana, kan kahadean kang langit. Ining titulo na Christ the King, igwa ininin pinaghalean, duman digdi sa tuyang banal na Eskritura. Kung hihilingon niya to ang Old Testament, kadakol duman kang inaapod na mga messianic prophecies. So pag sabi kang mahal na Diyos na mapadara siya rin Mesiyas, na maghahade, bako sana sa Israel, kundi sa bilog na kinaban. Asin makukuan niya to ining mga messianic prophecies na ini, duman sa mga libro ni Propeta Samuel, ki Isaías, ki Jeremias, asin ki Daniel. Si Kristo bilang Mesiyas, pinagre-representa sa mga libro na ini bilang hade. Mas dakol duman sa New Testament ang lingwahe na siring. Duman baga sa Annunciation, duman sa Ebanghelyo ni San Lucas, mababasa niya to duman, the Lord God will make him a king like his ancestor David was, and he will be king of the descendants of Jacob forever, and his kingdom will never end. Iyo ini ang pinakasentro na tema kan katukduan ni Yesu Kristo. Mala ngani sa satuyang ebanghelyo, sa apat na ebanghelyo, 122 times na pinagme-mention ang kahadean kang langit o kahadean kang Diyos. 90 duman sa 122 si Kristo mismo ang nagsabi. So mga mago na nagbisita duman sa Jerusalem, naghapot sinda, hain ngaya suumboy, na ipinangaki na magiging hade kan mga Hudiyo. Nahiling mi ngaya, so sa iyang bituon, as sinapadigdi kami, tanganing sambahon siya. So paglaog ni Yesu Kristo, duman sa pinaka-enot na Palm Sunday, so mga Hudiyo nagkurahaw, God bless the King who comes in the name of the Lord.
Kang yaon siya duman sa ampangan ni Pilato, hinapot siya ni Pilato, "Are you the king of the Jews?" Sabi ni Jesucristo, "Sabi mo ako hade. Ako namundag as sinapadigdi sa kinaban para sa nasarong purpose, to bear witness to the truth." Maski duman sa iyang krus, igwa dumaning signboard na nakakaag INRI, Jesus the Nazarene, King of the Jews. So si Kristo hade, base sa satuyang banal na Biblia. Pero syempre, day matatapos dyan ang satuyang pagurup-urup mo niya nabanggi. Perming igwanin imbitasyon. Asin ano ang imbitasyon sa satuya kay ning dakulao na solemnidad na ini? Enot, kay puhan niya itong i-assess ang satuyang commitment kay Kristong hade. Sa pagselebrar niya to kay ining paghahade ni Kristo sa tuyang buhay, kay puhan niya to nagirumdumon na si Kristo bako hade kan sa tuyang buhay kun day kita nagdadangog sa iya, kung day niya to siya pinaghihinanyo, kung day kita namumut sa iya, kung day niya to siya pinagsisirbihan, kung day niya to siya pinagtutubudan. We belong to this kingdom only when we try to walk with Jesus, when we try to lead our lives fully in the spirit of the gospel, and when the gospel message penetrates every aspect or facet of our living. Takung si Kristo tunay mananggad na hade niyato, pinagaklamar niyato na hade niyato siya, then He must be King of every part of our life. Bako na masabi kita, si Kristo nga yahade kan sa kuyang buhay, pag Domingo alas 6 hanggang alas 7 sana. Di kita pwede magsabi na si Kristo hade kan sa kuyang buhay pag ma-exam lang. Di kita pwede magsabi na si Jesucristo hadi kan sa kuyang buhay kung may nahagad sa nakita. In every moral decision we face, yaon dapat ang satuyang commitment sa hade na ini. Which brings us to the second point. The second point is a reminder for us that we need to give control to Jesus over our lives. Na si Kristo dapat iyo ang in charge kan sa tuyang buhay. Na dapat itaun niya to ang sa tuyang hawak, ang sa tuyang pag-iisip, ang gabos-gabos niya to sa satuyang kagurangnan. Ang satuyang pamibion, permi dapat, thy will be done on earth as it is in heaven. So magayon nahaputon niya to ang satuyang sadiri, what does my King, this Jesus, want me to do or say in this particular situation? Pero sa iling ko nga ni Aram Tana, pag may nangkulog sa tuya, sabi ni Jesucristo, patawada. Pero para sa tuya, ay di nga kagurangnan, mabalus ako. Pag may nagsampaling sa tuyang pisngi, anong sabi ni Jesucristo? Ipasampaling mo man ang ibong. Kita masabi, ay di kagurangnan, bubungagun koan. Let Jesus take control of our lives. Which also brings us to the third point. We need to follow Christ the King's lesson of humble service to the truth. Sabi sa tuyang ebanghelyo, si Jesucristo na padigdi, bako tanganing pagsirbihan, kundi tanganing magserbi sa iba. Kita man inaapudan na magserbi sa satuyang kapwa.
Pero minsan, iyo nga ni ini ang problema. Iyo ini ang dipisil mananggad. Narumduman ko lamang sa kuyang pag-atid-atid during the 30-day retreat. Pinagtawan kaming gospel passage na samuyang pagre-reflectan. As in, so gospel passage is the feeding of the 5,000. Siguro familiar kita digdi sa istorya na ini. 2 tinapay, 5 sira. Pinadakol ni Jesucristo, as in sinabihan sa iyang mga disipulo, ipanaunindo. Duman sa kuyang reflection, saro ako sa nagtatao kay itong tinapay asin sira. Mugmahon ako, nailing ko sa kuyang ina, sabi ko, ma, iniyang sa imong tinapay tapos sira. So mga kapamilya ko, nahiling ko duman sa kuyang pagurupurop, sa mga amigo ko, etc. Habang paparayo, so mga kaiwal ko na, ang sa kuyang naiisip. Nagduduwa-duwa ako, natauaning tinapay, asin sira. Narumduman ko ginibos sa kuya, kan mga tao na ito. Napahapot ako, tatauan ko ba ya ininin pagkakan? Pero na-realize ko, na bakukhali sa kuya, so tinapay, asin sira. Instrumento sa naukang mahal na Diyos, tanganing mabasog ang gabos. Inaapudan man kita, tanganing maging sarong banwaan, to reach out to embrace the enemy and the stranger. We are called to glory in our diversity. We are called to endlessly forgive and to reach out with compassion to the poor and the marginalized. Ang modelo kan sa tuyang pagserbi dapat susiring kay Jesucristo na warang iba kundi ang servant leadership. Lalong-lalo na sa nangangaipo. Asin pang-apat na elemento, asin agyat sa tuya, kinakaipuhan niya to na magsunod duman sa tugon na mamuot. Ang mga syudadano kan kahadean kang langit are expected to observe only one major law, the law of love. Sabi baga sa Ebanghelyo, if you love me, you will keep my commandments. Love one another as I have loved you. Mamimidbida ng sakuyang disipulo, ang sakuyang parasunod sa paagi kan pagkamot na pinapahiling sa kapwa. So what is this kingdom of God? What is the kingdom of Christ our King? Sa pagtatapos kaining sa tuyang pagurupurop, subliun ko so mga tataramon ni Gerald Daring. Sabi niya, the kingdom of God is a space. It exists in every home where parents and children love each other. It exists in every region and country that cares for its weak and vulnerable. It exists in every parish that reaches out to the needy. But the kingdom of God is also a time. It happens whenever someone feeds a hungry person, or shelters a homeless person, or shows care to a neglected person. It happens whenever we overturn an unjust law, or correct an injustice, or avert a war. It happens whenever people join in the struggle to overcome poverty, to erase ignorance, to pass on the faith. Yes, the kingdom of God is also in the past, in the life and work of Jesus of Nazareth. But it is also in the present, in the work of the church
and in the efforts of many others to create a world of goodness and justice. Yet, this kingdom is also in the future, reaching its completion in the age to come. And lastly, the kingdom of God is a condition. Its symptoms are love and justice and peace. Christ is King. We pray today that God may free all the world to rejoice in His peace, to glory in His justice, to live in His love. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan. Kaglalang Ang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong naaki kan Dios, asin sinamunda gikan sa Ama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa God sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikon simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig nan kadaya ng Diyos, pinapayag na sa kinaban, asin may pusong nagpapasalamat, mamibig kita sa kaibahan ni Kristong Hade, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibig. Tanganin an Santo Papa, asin an mga obispo kan simbahan, makautob kan sa indang mga katungdan, na maging tanda ng paglaom asin liwanag, para sa mga bihag ning kadiklumanin kasalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganin ang mga namamayon ng mga gobyerno sa kinaban, padagos na mag-urolay sa pag-atubang kan mga isyu na nagsisiblag sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganin sa indang kaluyahan, asin kawaranin paglaom, ang mga inaapinin mga kapangyarihan, na dainin da kayang labanan, ang mga bihag, mga bilanggo, mga dukha, mga tinutugis asin mga nagmumundo, makuaan kusog, ranga asin paglaom ki Kristong Hade, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing huli sa pagmangno kan sa indang pamilya asin katuod, ang mga nagihelang, makamati kang nakakapaomay na kapangyarihan ni Kristo Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganin ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, magugma sa kapanoan kan kalangitno na kamurawayan, kaiba si Kristong Hade, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no nama, tabay kaming may pamatian sa imong karahayan asin kabutan sa gabos niya mong masabatan. Tanganin kun kami apudon sa pagtaong kwenta kan sa mong buhay, makuha kaming makawiwili sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
ikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa inungatang makumalugod kang Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagdudulot sa imo kan sakripisyo ni pakipagulian in tawo, mapakumbabang namimibi na naaki muman sana magwara sa gabos na nasyon, kan mga dolotin pagkasararo asin katulinongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana ding kasagoran. Talinahidan mo kan olyo ning kaugmahan ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo. Bilang danay na padi asin hade kan gabos na dinalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sa diri sa altar kan krus bilang ding digta asin matuninong na sakrifisyo. Nautob niya ang mga sakramento kan pagtubo sa katawuhan. Asin kan sinako pan gabos na linalang sa kapangyarihan niya. Pinaubayaan niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean in katotoan asin buhay, kahadean in kabanalan asin grasya, kahadean in katanosan, pagkamot asin katulinongan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos langit no na ukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanangadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin magpasalamat binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, magako ka mugabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako ka mugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagayagaya sa imo, magkanig o maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan man nakakaligtas datugon asin pinatuod kang Diyos lo nakawalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya amuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo.
sa Yesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinato ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uwian, kordero kan Diyos, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumay. Ang hawa kasi dugo ni Kristo sagod sa buhay, ang dahing kasakor. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mimibi kita. Kagurangnan kami nag-aako kan kakanon inding pagkamagagadanon na mimibita nga ni nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo. Hade kan gabos na nilalang, kami mabuhay kay iba niya sa langit no nakaaden sa gudpaman. Siya na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa announcement. Makakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,864 pesos asin 60 centavos. Anambag niya to sa siring na oras, 3,627 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,578 pesos asin 80 centavos. Pinapaisi man po na ang pilgrim image ni Our Lady of Lourdes mabisita sa tuyang parokya sa Nobyembre 29 aldaw ni Miyerkules. Magkakaigwa po ng welcome mass sa oras na alis 7 sa pagkaaga. Asin ang farewell mass gigibuon sa Nobyembre 30 aldaw ning Huwebes sa oras na alas 12 sa pagkaudto. Iniimbitaran po kamo sa pagsabat asin pagpartisipar sa nasabing aktibidad. Sa Disyembre 8 aldaw na Biyernes, iyo po ang solemnidad ka Immaculada Concepcion. An oras kan mga misa siring po sa aldaw na Domingo, 6:30 a.m., 8 o'clock a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Siring man available na po sa Satuyang Parish Office ang 12 inches na replica image ni San Judas Tadeo. Maabot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, 20,000, 1,800, 1,500, 1,400, duwang anonymous na tig 1,000 pesos, anonymous 900 pesos, anonymous 500, 400, asin 100 pesos, asin hali man kay Mr. and Mrs. Jose Bayobo Jr. and family, 500 pesos. Diyos mabalos. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening po.